Hnub no peb kho kev na, hnub no peb kho kev thauj nplej na. Kho li no ces ua tsis cas thauj li na. Nce tauj no los yeej thauj mus li li na. Tej no ces yog quav nplej twb hlais tag lawm, ntaus tas lawm thiab. Kho kev no ces ua tsis cas thauj, tsheb loj tuaj tsis tau ces ua tsis cas thauj. Ho yog nram no ces tab tom txiav txiav yav ntoo ntag. Yav no yog ntshaub, ntoo ntshaub na, tawv tiag tiag thiab. Tsis siv zog txiav mas tsis tau, yog no mas yog ib tug es txiav ntoo keej tshaj. Yog kawg. Me zog no ces kawg peb tau ces tu nrho, yav no ib nyuag loj zog. Yog nyob hauv puag ntoo dawb hlo no, zog kawg. Tob no, puag ntoo. Ib pliag mas ua hlob khawb mas ho koj. Thauj nplej puag nram no los na, puag nram ob lub tshav nplej no no na. Ob lub peb lub nram no, thauj nplej puag nram no los diam, kho txoj kev no thauj nplej hnub no peb. Neeg nyob toj siab ua noj haus ces raws roob raws hav pos huab niab li qhov nej pom no na. Pos huab mus no na, huab ces dawb paug xwb. Tshav ntuj twb kub los lub hnub twb tawm tuaj siab los huab tseem pos dawb paug mus no.